好，去到第四課咧，其實就係講到 rocks 啦，即係 earth crust 啦。你見到個 flow 咧都係差唔多嘅，就係一開頭講 rocks as a source of minerals 啦，即係 metals 啦嚇。咁跟住就講話點樣將佢抽取出嚟啦，即係一啲 separation method 或者 extraction methods 啦。然後就岔開4.3、4.4咧，其實係岔開講嘅，就係關於一啲 weathering 嘅嘢啦。好啦，咁你見到最後咧就係我哋 extract 完之後點樣先知道能夠證實到嗰個 rocks 係有 calcium 係有 carbonate ions 咧？咁我哋會講一啲 chemical test 啦，咁樣樣。好，咁喺地球咧，其實最豐富嘅資源咧，其實就係 oxygen 啦，跟住就數到係 silicon 啦，跟住就係 aluminium 啦。好，咁但係咧要留意咧，就係啲問題咧好陰濕嘅喎，就係如果問你 the most abundant elements in Earth crust，咁你應該係答 oxygen 啦。但係如果係 the most abundant metals 咧，就係應該係 aluminium 啦嚇。咁呢個咧好多時候啲考生都會錯嘅。好，咁咩叫 rocks 咧？其實 rocks 咧就係一個 solid mass of mineral or a mixture of minerals 啦。They may be elements or compounds。但係 ore 咧其實都係 rocks，不過咧佢係 high proportion of useful elements can be extracted，即係話其實我哋唔會無端街邊執嚿石頭走去做 extraction 㗎，我哋一定係揾咧比較高純度啲即係高含量啲嘅石頭咧去做 extraction。咁大家都明點解，因為個 extraction 係要投資要錢㗎嘛嚇，唔會無端執嚿石頭再去做嘅。好，咁我哋睇下啲 common 嘅 rocks 啦，譬如咁要背㗎嚇，譬如 marble 啦，入邊咧最主要含有嘅就係 calcium carbonate 啦，亦即係 calcite 啦。bauxite 呢個 rocks 咧就會有 aluminium oxide 啦，copper pyrite 就係 copper iron sulfide 啦等等嚇，咁呢啲全部都係要背嘅，即係題目咧會就咁寫 bauxite，然後你就 expect 你要知道咧其實佢係講 aluminium oxide。如果要做 extraction 嘅話咧，即係就咁一個石頭，其實係冇用噶嘛，佢唔係金屬嚟噶嘛。如果我想將嗰啲咁有用嘅金屬提煉出嚟嘅話咧，又最一開頭最簡單嘅方法就係用 physical methods 啦。譬如係 gold、platinum 呢啲咧，普通係 elements 嚟嘅，我哋唔需要再做一啲額外功夫，即係話咧，只需要咧做一啲篩選啊，我嘅 panning。即係將啲沙篩走咗，我哋就會見到啲 gold 同埋 platinum 啦。咁係唔牽涉 chemical reactions。如果係牽涉 chemical reactions 咧，咁通常嗰啲 metals 咧就應該係用 compound 嘅形式存在喺大自然入邊嘅。好，其中一種最常見嘅 compound，你估係咩咧？就應該係 metal oxide 啦，因為空氣入邊最多就係 oxygen 啊嘛。咁所以咧我哋會講下點樣將啲 metal oxide 去做 extraction。當中咧最 unreactive 嘅啲 metals，譬如係 mercury oxide 啦，同埋 silver oxide 咧，就係就咁燃燒佢咧就會 extract 到噶啦。譬如 silver oxide under heating 就會變 silver 同 oxygen，就咁燒佢。呢一個咧就係 unreactive metal，淨係 mercury oxide 同 silver oxide 先會係適用嘅啫，要背嘅。好，第二種方法就係 heating the metal ore with carbon 啦。即係除咗頭先嗰兩種可以就咁燒之外，啲其他咧大部分咧都係要加碳嘅咁我哋叫呢個方法亦都叫做 carbon reduction 啦譬如 lead to oxide 加 carbon 咧就會搶走咗個 oxygen，lead 咧就會出翻嚟啦，然後個 oxygen 就黐咗去個 carbon 度變 carbon dioxide 啦。好，electrolysis of molten ores 咧就係 for 啲 reactive metals 嘅。reactive metals， 譬如係 aluminium oxide 咧，就會係用到 electrolysis of the metal molten ores 啦。OK， 即係話其實第一種就咁 heating alone 係有兩種 metal oxide 可以用啦。第三種 electrolysis of molten ore 就係 aluminium 或者比 aluminium reactive 嘅 metals 咧就會去用啦。其他大部分咧都係用第二種，即係咧 heating the metal ores with carbon 嘅。好，咁講完 extraction 啦，就可以講下咧即係大自然入邊咧比較多 common 嘅一啲 rocks 啦其中咧我哋成日見到咧就係 limestone、chalk、
marble，而呢啲 mineral 咧都係 contain calcite 嘅。咁 limestone 其實日常生活中有咩用咧？好多用途嘅喎嚇，可以攞嚟做一啲建築物料啦，攞嚟做玻璃啦，攞嚟做 neutralization 啦 of acidic soils 啦，攞嚟做 stables 啦、cement 啦等等，好多用途。所以咧，特登亦都喺呢一課入邊介紹 limestone 嚇。咁就係因為咧limestone 咧係日常生活裏面建築咗好多唔同嘅用途啦，所以我哋想了解啊，其實大自即係如果擺呢啲咁樣嘅石頭啊，即係 minerals 喺大自然入邊，其實會風化嘅喎。咁點解咧？個原理係點樣咧？我哋首先睇一睇定義先。Weathering of rocks is a process of rocks breaking down into smaller pieces due to the changes in atmospheric conditions, such as temperature change, absence of water, and chemicals in the environment。好，咁重點咧，即係話由大啲變細啲啫，其他嗰啲咧就係有唔同嘅方法去變啦。咁係一個好慢嘅 process，而呢個咁嘅好慢嘅 process，我哋統稱叫 erosion。好，咁點解 temperature change 會令到啲大嘅石頭會變細粒咗咧？咁樣咁其實好簡單嘅啫，就係你知道，如果溫度上升會膨脹啦。膨脹就會導致到啲石頭之間會有摩擦啦，摩擦就會導致到佢哋會有裂痕啦，裂痕就會爆開變成細粒啲啦，好簡單就係咁樣。好 frost action 就係話咧，當啲雨落咗落去啲裂縫，即係嗰啲石頭當中嘅裂縫嗰度咧，然後遇到結冰喎，結冰你知道咧冰嘅 volume 咧係大過水嘅，咁所以咧就會彈開咗嗰啲裂縫啦，就會將一塊好細塊嘅石頭咧 break down 咗啦。好 acidic substance 係一個 chemical change 嚟嘅，就係原來啲石頭咧會同空氣同個 acid rain 發生反應㗎，就係首先雨水入邊嘅 carbon dioxide 咧就會變成 carbonic acid 啦，跟住咧啲 carbonic acid 咧就會同calcium carbonate 會發生反應啦，就會變成一啲 soluble 嘅 calcium hydrogen carbonate， 就會隨住雨水走咗，亦即係話本身大粒嘅石頭咧就會變細粒咗。好，咁你見到咧，其實 calcium carbonate 喺即係我哋日常生活中有好多嘅用途啦，所以咧順手咧喺呢一課入邊咧都會教一教佢嘅反應㗎嚇。咁咧之後咧唔會再教，但係咧成日都出嘅喎考試，咁你要記住啦。個 cycle 咧大致上係咁㗎，就係 calcium carbonate 即係 limestone marble 啦等等嘅石頭啦，原來遇熱咧即係 strong heating 咧就會變成 calcium oxide， 而 carbon dioxide 咧就會飛走咗嘅，OK， 即係 calcium carbonate 入邊個 carbon 咧就會變咗喺空氣入邊啦。calcium oxide 有另外一個名叫 quicklime， 咁呢個要記住啦。好 quicklime 咧即係生石灰啦，如果加少少水咧就會變熟石灰嚇 calcium hydroxide， 呢個過程咧係會放熱㗎。然後熟石灰再溶喺水入邊咧就可以形成 lime water 啦。lime water 可以幫我哋 test carbon dioxide 㗎，因為 calcium hydroxide 會同 carbon dioxide react 咧變翻做 insoluble 嘅 calcium carbonate， 咁我哋就會見到啲混濁嘅水啦。嗰個情況咧，我哋就可以證實咗有 carbon dioxide 嘅存在啦嚇。咁呢個 cycle 要記得嚇。咁頭先講咗啦，點樣 test carbon dioxide 就係 lime water turns milky 去做啦。個原理亦都講咗啦，就係因為佢個 calcium hydroxide 變咗做 insoluble 嘅 calcium carbonate 啦嚇。咁但係咧，如果你心水清嘅話咧，你做個 lime water test 嘅話咧，你發現咧，當個 lime water 混濁咗之後擺得耐咧，佢又會變翻做清嘅喎。Okay, the milky solution will become colorless. That is because the insoluble calcium carbonate reacts with the excess carbon dioxide in water to form soluble calcium hydrogen carbonate。即係話有另外一個反應啦嚇，就係咁樣樣，由本身唔溶喺水變翻做溶喺水，所以咧就變翻清翻。本身 lime water 啦 colorless 啦，加 carbon dioxide 變咗做 calcium carbonate 係 milky 啦，
跟住再加 excess 嘅 carbon dioxide 又變翻做 calcium hydrogen carbonate 就係 soluble in water， 所以 colourless 嚇。咁呢個咧考試都考嘅。好，咁講咗咁耐，我點知道我攞到嘅 rocks 係 calcium carbonate 咧？同之前第三課學到嘅一樣咧，就係如果要 test metal ions， 即係 test calcium ions 咧，我哋都係用 flame test， 不過咧就唔係 golden yellow flame， 係 brick red flame。carbon 嚟點樣 test 咧就麻煩啲啦，就要加酸 ，OK， 大氯氦素 acid 啦。如果有 carbon dioxide gas 出到咧，就會係有 carbon ions 啦。但係 carbon dioxide gas 咧係 colourless 噶嘛，我哋點樣想知道佢係 carbon dioxide 咧？我哋就要再寫多句就係 which turns lime water milky 去證明咧嗰個 colourless gas bubble 就係 carbon dioxide。咁你想證明到咧，你個 solution 有 carbonate ions 嘅。咁所以咧個 setup 應該係咁啦，就係有酸啦，你個 sample 啦，再駁 lime water。如果個 lime water 最後變 milky， 即係代表佢哋之間酸同 sample 之間嘅反應會放 carbon dioxide 出嚟，亦即係話有 carbonate ions 啦。好，第四課就講到呢度。